Helo, Lowri Griffiths ydw i, a mi ydw i'n fyfyriwr yn y drydedd flwyddyn ym Mhrifysgol Bangor yn astudio BA Addysg Gynradd efo statws athro cymwysedig. Felly, fel rhan o bartneriaeth Prifysgol Bangor ac Adnodd, pan o'n i ar brofiad ysgol, mi ges i'r cyfle gwych i fod yn rhan o brosiect yn treialu adnoddau newydd um, a fydd maes o law yn cael ei dosbarthu yn genedlaethol. Felly, cam cyntaf y prosiect oedd mynychu cyfarfod ar-lein um, oedd wedi cael ei drefnu gan Brifysgol Bangor ac Adnodd, ac yn y cyfarfod yma mi oedd yna ystod o ddarparwyr o Gymru yno i gyflwyno eu hadnoddau nhw, um, a wedyn ar ôl y cyfarfod mi oedd yn rhaid i fi wedyn fynd ati i ddewis pa adnoddau o'n i eisiau treialu pan o'n i ar brofiad. Um, felly nes i benderfynu cydweithio efo Atebol ar eu cyfres o adnoddau 24 awr a newidiodd Gymru. Um, felly cyfres o adnoddau yn ymwneud efo hanes a digwyddiadau mawr yn hanes Cymru. Um, achos, a mi nes i benderfynu defnyddio'r adnoddau yma achos o'n i'n teimlo mai hein oedd fwyaf defnyddiol o ran camau cynnydd y dysgwyr ac hefyd eu diddordebau nhw ym mlwyddyn 5 a 6. Felly, ar ôl trafod efo adnodd, mi dderbynies i becyn o adnoddau oedd yn cynnwys fideos fel sbardun ac wedyn gwersi ac gweithgareddau dilynol oedd yn adeiladu wedyn ar y fideo. A mi oedd yr adnoddau yma yn drawsgwricwlaidd ac yn datblygu sgiliau rhifedd a sgiliau llythrennedd. Felly mi es i ati wedyn i gynllunio gwers um, o amgylch yr adnoddau, gan sicrhau bod fi yn, um, yn gwahaniaethu'r yr adnoddau fel bod pob disgybl yn gallu cael mynediad at y wybodaeth hynny. Um, felly wedyn, pan es i mlaen wedyn i dreialu ac i gwerthuso, um, mi o'n i'n arsylwi uh, beth o'n i'n teimlo oedd yn dda am yr adnoddau a be o'n i hefyd yn meddwl oedd angen gwella am yr adnoddau. Um, a wedyn oedd hi'n bwysig iawn hefyd bod fi'n casglu llais y dysgwyr, bod fi'n casglu hadborth nhw, um, achos yr amlwg nhw oedd yn defnyddio'r adnoddau, um, ac oedd hwnna wedyn yn cryfhau yr adborth o'n i'n gallu roi wedyn yn ôl i atebol. Felly, dwi'n meddwl, o ran manteision bod yn rhan o'r prosiect yma, yn amlwg, un o'r rhai cyntaf ydy'r ydy ffaith bod fi fel darpar athrawes yn cael y cyfle i dreialu ac i ddatblygu fy arferion fy hun, achos yn amlwg, wrth i fi werthuso yr adnoddau, o'n i hefyd yn datblygu fy nealltwriaeth i o beth oedd yn gwneud adnodd da, beth oedd beth sydd angen datblygu ar adnoddau. Felly oedd o'n gyfle i fi ddatblygu fy ymarfer. Um, ac hefyd oedd y cyfle i ddadansoddi, wel i arsylwi, i werthuso ac i ddadansoddi adnoddau hefyd yn ddefnyddiol iawn, achos yn amlwg mae'n bwysig bod fi fel darpar athrawes yn gallu defnyddio'r sgiliau yma'n barhaus yn fy ymarfer. Um, a dwi'n meddwl hefyd o ran y manteision, mae y ffaith wan bod yna i'r berthynas yma wan efo adnodd ac efo atebol yn cryfhau y partneriaid allanol addysgol yna sydd gynna i wan pan fyddai wedi cymhwyso a gobeithio'n cael swydd, um, mi fyddai'n gallu manteisio um, ar y cysylltiadau yma sydd gynna i um, yn fy ymarfer i maes o law. Um, ac yn amlwg hefyd mae cael profiad fel hwn yn hynod o ddefnyddiol ac yn hynod o werthfawr ar y CV hefyd, achos mae o'n rhywbeth sydd yn wahanol, rhywbeth sydd yn sefyll allan falle o'i gymharu efo um, myfyrwyr eraill. Felly mi fyswn i'n argymell yn fawr i unrhyw un sydd eisiau bod yn rhan o'r prosiect i barhau efo'r prosiect achos mae o yn gyfle gwych um, i chi ddatblygu'ch ymarfer chi'ch hun ac hefyd i sefyll allan hefyd pan ydych chi'n ymgeisio am swyddi.